Ya, kembali lagi dengan saya bersama di channel Kancil Mechanical. Kali ini saya akan mengupload tutorial tentang cara kerja mesin lipat. Dan ini cara kerjanya, guys. Mari kita nyalakan speednya dulu. Di sini kita bisa mengatur titik sudutnya. Oke sah ini. Sah. Oke, paket pemerintahan. Oh iya. Makasih Pak Guru. Ya, oke, mungkin kerja seperti ini, guys. Nah, yang dari mesin lipat tadi. Oke, sekian, terima kasih. Mungkin segitu aja video dari saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Tunggu video selanjutnya di season berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.